Таатта улууһугар аан бастакытынан тэриллибит Ытык Күөллээҕи Туйаара уһуйаан сыллата араас сонун хайысханы тобулан олоххо киллэрэр. Быйыл сайын оҕо саадын дьиэтин дьэрэкээн ойуунан киэргэтэн иитиллээччилэри да, төрөппүттэри да үөртүлэр. Ытык Күөллээҕи Туйаара оҕону сайыннарар киин Ручеек эбии бөлөҕүн дьиэтэ ыраахтан дьэрэкээн ойуунан киэркэйэн көстөр. Бу үлэһиттэр бэйэлэрин илиилэринэн тутан-хабан оҥорбут уруһуйдара. Манна даҕатан эттэххэ, маннык улахан уруһуй улууска бастакы саҕалааһын буолар. Бу биһиги төрөппүппүт эскиһа Андреева Валерия Васильевна конкурс тэрийбитигэр кинини кыайбыта. Ол ону бу үлэһиттэр бэйэбит уруһуйдаатыбыт. Уруһуйдаан бараммыт наһаа көрбүппүт. Маннык табыллыбытыгар сааппыт өссө кыраһыабай буолла. Оҕолор үөрүү бөҕөтө. Бу детсаппыт тас основной фонун ИП Ермолаев Айаал биригээдэтинэн краскалаппыппыт саһархай өҥнөөх гына. Уонна оттон ол үөһэ төтүгэр ручеек диэн уоттаах-күөстээх вывескалаах. Идеятын билигин оскуола оҕото бэйэбит иитиллээччибит Неустроева Милана дизайннаан оҥорбута. Ону маннааҕы олохтоох Анюта фотосалоҥҥа заказтаан оҥотторбуппут. Оҕо аймах ыраас санаатын бэйэҕэ эрэллээх буолуутун, уоскулаҥын, айылҕа өҥнөрүн көрдөрөр дьүһүннэри талан шариктарыгар киллэрбиттэр. Маны сэргэ уһуйаан иитэр-үөрэтэр хайысхатын эмиэ тэҥҥэ дьүөрэлээбиттэр. Биһиги бу бэс ыйыгар чэбдигирдэр группанан үлэлиибит. Ол группабытын бу Божья коробка диэн ааттаабыппыт. Бу биһи оҕо доруобуйата историга чөл буоллун диэммит бу оҕолорбутун сарсыарда араас эрчиллиилэри, дыхательнай эрчиллиилэри уонна логопедическай упражнениялары эҥин оҥоробут, оҕолорбутун таһырдьа сырытыннарабыт, хатыыбыт. Ол иһин диэммит бу ойуубутугар эмиэ бу Божья коробкабытын эмиэ программабыт хүндүнэн эмиэ киллэрдибит. Бу курдук уһуйаан төрөппүт оҕо биир санаанан салайтаран, барыта кэнчээри ыччаппыт сайдарын, кэрэни кэрэхсиирин туһугар ыытыллар үлэ-хамнас өссө да инникитин кэҥиир, олоххо киирэр былаана үгүс. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.